Mono brwi sakani bakele thwngnai Sarala Tripura ni mang kwthwi Mankha Saal ni yagulo bini mang kwthwino naitugui mankha. NDRF ni chatung bai tisa kinani haisingsa jaga phopjakhe mankha hinui bini mang kwthwino koktwmao sai mankha. Bukhuk Sarala Tripura ayukbara wngma bai umur kisao no o naithotok swngjakno bo yakarwi kwlang thangkha. Kisa phanthonwi o jora hamya bai bataikhai bobo tabuk chini bisingo no tongkhamu. Tei ang joto sikla chalairokno koino uchungo norok mwtui hai decision kebo tana di. Norok mwtui hai decision naiya swkang 100 bar uansukdi. Ukulung ni kokno uansukdi bwskang ni kokno uansukdi. Chwngno yak romwi pusi tubunai kolok kotor swnamnai nijini ama babuni sombonde uansukdi. Saichung saichungno amsuk durbolota hinui ta uansukdi. Tai bataiwi nadi o jora hamya no bahaikhe mese mano hinui. Tobo tanajabadi mwtui hai decision rok. Amsuk kok kwchangmung rwui no ang ani video no mapari sinai. Nog ani video no chajakkhai bai like share khai di. Ani channel no chajakkhai subscribe khai di teibo kwtal kwtal video nainani bagwi.